Ampè ghellâ', Ko', jâ. Rèya nyarè gelas bekkas, Ka'. Tè, jhâ' la towa ghi' maènan. Dâ' ra mon ta' andi' roko'. Rèya roko' lemma'. Sèngko' èsoro Ustad ghellâ', èsoro nyarè gelas bekkas. Jhâ' la towa, endâ' èro-soro Ustad, kènè' ghâji bârâmpa? Bânnè dâ' iyâ, Ka'. Orèng rèya mon ghi' anyama santrè otabâ pernah nyantrè, apa sè èsoro bi' Ustad kodhu kalako, Ka'. Ron, Ron, jhâ' sè la ta' jhâman, ro, èro-soro Ustad. Bâh, bânnè dâ' iyâ, Ka'. Kakè ta' pernah ngèdhing, yâ, dhâbuna Sayyidina Ali. "Ana abdu man allamani walau harfan wahidan." Sè artèna, "Aku seorang budak bagi orang yang mengajariku, walaupun satu huruf saja." Kèng bâdâ apa, Ghâru'? Pas dâlâ nas-panas. Yâ, lu ghâllu dâna' ka kardu, rè. Yâ, roko'è ghâllu kana', rè. Silakan, roko'. Allah. Roko', roko'. Roko', roko'. Lu, kèng bâdâ apa, kana'? Ma' dâlâ nas-panas è dissa'. Anu, Raji, ghellâ' kèng pakon Ustad, rowa, soro nyarè gelas bekkas. Pakèna co-koco bi' Fauzi. Oh, jiyâ masalana. Iyâ engko' kèng ngabâlâ. Mon ghi' anyama santrè otabâ alumni, mon èparènta ghuruna, jiyâ kodhu pakaadâ'. Dâ' iyâ. Yâ rè macem bâdâ paribhâsa, "Al-khidmatu miftahul barokah." Ma' pola kalabân atoro' parèntana ghuru, bisa ngaollè barokah. Paham? Èngghi.